Mae'r lle wedi herio pedwar o enwogion Cymru i sgwennu a perfformio eu set comedy stand-up eu hunan am y tro cynta mewn noson arbennig wedi'i threfnu ganddo ni. Noson Cymru The Mic. Mic. Ar ôl bod y mentora y bardd gyda Dafydd wythnos dwytha, mae'r gomediwraig Beth Angell yn ei hôl. Mae'n ridiculous. Mae fath a dweud Beth Angell person cyfrifol. Ta? So waith ti just... Mae'n ffrod. Gael chi'ch wneud, ddim off camera ffôn. Na, mae'n broses ddiflas fel unrhyw broses arall o waith. Just poundio fe allan a grapio fe allan. Da ni'n gyd yn nabod y person sy'n gwybod sut i ddeu stori. Ond fedra ni'n dysgu rwy'n ddymddoniol. Ond yn anffodus, dyna'n union fydd ei job hi heddiw. Mae hyn, mae fath o blind date, serious. Mae waith na blind date. Mae'n horrible. Waw! O, ti'n iawn? O. Sut wyt ti? Champion dech, gyda? A iawn, ydw. O, paid i gael fi chi, oh my god. Nid i ddim ar hen. Chdi a Catherine, ia? Ia, ydy ni hun. Callum, o rownd a rownd. Neu fel mae pobl yn ei nabod o ddydd i ddydd. Callum, o rownd a rownd. Mae'n cyfarchiadau, dad. Ti ddim unrhyw beth o lein y blaen? Na, dim o gwbl. So chdi mewn pub yn arwain de joc, ddi? Ti'n licio bod y clown, lle? Swn i'n dweud, na, dwi'n licio bod y clown, ond na, dwi'n licio cracio joc ni ddau yn dweud. Ond ti'n dan bod o'n mynd ar tyledu, lle, os dydw i'n ddoniol, dwi'n siŵr fedrwch chi adio y laffs i fewn yn diwedd. So, ia, union fela. Na, fydd o'n ffain. A mae'n mynd yn ofnadwy sydyn pan mae'n mynd yn dda. Pan mae'n mynd yn dda, yndi. Mae 5 munud yn gallu teimlo llawr hefyd ydi. A dim beth yn unig sy'n wynebu mynydd o dasg heddiw. Yng Nghaerdydd, mae Steffan Alun yn aros. Dwi erioed di mentora rhywun o'r blaen. Y prif beth dwi'n meddwl i rhywun sy'n erioed i trio stand-up ydy gwneud yn siŵr bod nhw'n hyderus. Dyle pawb trio stand-up, dwi'n meddwl bod o'n beth mor ffantastig i drio. Just manteisio ar y cyfle, mae gen ti gynulleidfa sy'n barod i wrando arna ti am 5 munud, so just gwna beth ti eisiau gwneud. Na, dwi'm yn poeni, dwi'm yn nerfus, gawn i weld hynny ydy. Bosib bydd lot o waith, bosib bydd dim lot o waith angen i wneud pwy awyr, ond dwi'n meddwl gyda ni amser a dyna pam dwi yma, felly dwi'n hapus. Ti'n iawn? Hei, ia. Tom dwi. Yes, Sigrist. Tom Abdan ydy hwn, cerddor talentog ag aelod o'r band Umar, a boi gafodd brofiad cynnar a deledu fel un o gyflwynwyr cyfres gyntaf y lle. Ti di perfformio fel cerddor, wrth gwrs. Ti'n siarad rhwng y cyneuon ac yn y blaen? Yndw, a dwi'n trio neud jocs. Ie. Ti'n gael. So, bydd gen ti'r profiad yn barod. Dwi'n nabod lot o bobl oedd yn gwneud cerddoriaeth a sydd wedi symud i wneud stand-up. Mae ganddyn nhw lot o'r sgiliau'n barod. Byddai di'n gallu defnyddio'r stand yn iawn, byddai di'n gallu defnyddio'r mic yn iawn. I rywun sy'n erioed i perfformio ar blaen, yn gallu bod yn reit anodd ac yn frowychus. Nôl yn Gynarfon. Oes na rhyw stori ti wedi ddweud wrth rwy'n? A mae wedi gwneud nhw chwerthu. Neu rhyw sefyllfa ti wedi bod yn ei hi. A mae wedi gwneud i bobl chwerthu'n pan ti'n ailadrodd y stori, to? Gan bod fi newi ddod yn ôl o ddringwyliau, beth sy'n gwylltio fi fwyaf am mynd trwy'r maes awyr ydy pan ti wedi bod trwy passport control a bob dim a ti wedi gwneud y siopio stwff. Oedden ti'n cyrraedd y giat a maen nhw'n dweud, oce, iawn, pawb sy'n ista o'r hes 20 i 40, dowch i ddod ar yr awyren. A be ddigwyddodd i fi oedd nes i sbio ar yn hicad a mynd, oce, ond dwi'n ista rhwng rhes 20 a 40. A nes i godi fyny, cyrraedd front y queue a nath i ddeitha fi, o, sori, chi'n dod ar yr awyren rwan. A gwn eitha, wel, caf, achos, tiod, dwi'n ista yn rhes 39 neu beth bynnag oedd o. A nath i ddeud, ia, wyt, actually, sbio ar gate number chdi o'n i. Reit. Nath i'n actually digwydd. Oce. Okay. Na, beth... Nath i'n chwerthin! Nath i'n chwerthin. Na fe chwyth. Pan ti'n roed yna, a ti ddim yn... Ti'n actor, a mae bobl yn meddwl bod gen ti fywyd frivolous. Really, ti fod yn siarad am, I know, wankio a stuff. Sorry, dwi'n cael me gallu weepio i, but you know what I mean? Mae'r peth y ti'n mynd i ddweud, ti'n gefa shock factor. Mae'n loads o gyfaith yna, ond ar y funud mae e just yn eitha gadyd. So, os gen ti'n rwysyniad pa fath o arddull byddai ti'n hoffi gwneud dy hun? Mae gen i ambell i un one-liner. Ie. Ond dwi hefyd efo straeon rili hir.
ond mae'r straeon really hir yn really incriminating. Na'r ei gorau. Dwi'n meddwl bod straeon yn haws i'w sgwennu, ond os oes gen ti jocs briliant, achos oes gen ti rei sy'n eitha dibynadwy, sy'n debygol o gael pobl i chwerthu, mae'n ffantastig. Mae lot o bobl fydd yna yn mynd i dynabod i drin. Ydy, yn anffodus, yndi. Dwi wedi gwario 8 mlynedd a hanner o mywyd yn bod yn calwm a gorau bod yn reit barchus a gwach P's and Q's a bod ar radio a bod yn fyw a gorau avoidio. So dwi isio dechrau off yn reit rheina llwyr rwan. So mae hwn yn chapter newydd mewn ffordd. Yndi, yndi. Ar y funud dwi rhwng gwaith gobeithio Caramaniac, ond dwi newi mynd ar ôl trwydded heavy goods fi. So ti'n cael dreifio lori? Yndw. Cool. So fi ddim yn allan dwi'n dreifio loris? Ia. Yeah. Mae gen ti loads yn mynd ymlaen yn, does? So mae'n amser rili da i ti fod yn trio meddwl am sgwennu a stwff. Pan ti'n dweud stori, faint o hyd fydd hwnna? Mae'n dibynnu'n llwyr ar y stori. Ti'n weithiau mae gen ti stori o ddigwyddodd hyn dwi'n dod o blaen a mond dwy frawddeg di'r stori, ond weithiau mae gen ti, o reit, mae rai fi drilio 10 munud yn egluro hyn. Bob gig byddi di'n gwneud, bydd y stori'n tyfu, achos ti'n ailadrodd yr un stori dro ar ôl tro, a weithiau ti'n sydyn yn meddwl, o, mae yna joc yn fanna, neu mae yna rhywbeth allai egluro yn fan hyn, mae'n mwy o ddyfnder, a mae'n tyfu ac yn tyfu. Y camgymeriad mwyaf cyffredin sy'n cael ei wneud ydy bod pobl yn mynd yn bell dros i hamser, achos maen nhw'n meddwl, o, flip, dwi'n wedi cyrraedd 5 munud, a maen nhw wedi gwneud 10 yn barod. Be am gychwyn yn cychwyn, ti'n bwndio ar y llwyfan yna? Iawn. Be ti'n mynd i ddweud? Diolch yn fawr am ddod. Os da chi'n mynd ffeidio mewn ffynnu, fi'n dechrau bai o fi. Mae'r ffaith bod yna'n wyneb arno, bydd ddim yn mynd i helpu fo. Yn arbennig os wnaeth o chwarae ar hynna. Na. Ti'n isio rhoi racen vibe negyddol ar y top? Na. Do? OK, iawn. Ie? Yeah? Mynd, helo, enw fi dy'r hyn all. Dyna well? Yndi, mae hwnna'n briliant. Mae hwnna'n ffucking hilarious. Mae'r mwyafrif o bobl yn y wlad, maen nhw'n meddwl am ddigrifwr. Maen nhw'n dychmygu rhywun dros 20 oed siwr o fod mewn cris, yn edrych yn smart. Be bynnag sy'n neud i ti edrych yn wahanol i hynny, mae angen cyfiawnhau hynny ar y dechrau, a mae'n gigs i yn mynd yn well os ydw i'n deud rhywbeth ar y cychwyn i egluro dwi'n gwybod mod i ddim yn edrych fel yna. Just y ffaith bod gen i farf. Be sy'n fwy awkward na awkward? Wel, oedd y stori am yr airport yn eitha awkward, ond ar wahân i hynny. Spectols Meg Buma. Ar ti'n dyn eisiau gyfarfod rhoga yma. Enw hi oedd Merin. Iawn. Merin? Merin. De. A mae gen i fi uncle o'r enw Merwin. Right. So ti'n gallu imagine o fy nathigwydd pan athro rogi ffeindio allan. Ti wedi bod yn mynd allan efo hi neu did it all over after the... O na, ar ôl y digwyddiad, nath nam... Lle ddim yn wrong, da. Well, textured uncle i gofyn am date oedd y peth, probably'r mistake ynta. Ie. O'n i'n trafod efo ffrind fi nithiwr faint o crap ydi bod yn Daniel Radcliffe. Okay. Achos... Dim os be mae o'n neud i trio mynd i ffwrdd o Harry Potter, y pawb sy'n godo fel Harry Potter. So fe'n gallu bod yn 30 stone ac yn chwarae rhan person obese. A sy'n person jyst yn meddwl na bod fatha Neville Longbottom wedi rhoi spell yn efo. Wingardium yn tyfu pwysau. Dyma fyddwn ni'n gwneud efo'r stori yna ydy cysylltu'r stori dy hun. Dyna pam maen nhw'n hoffi bod digrifwyr yn sôn am eu bywydau hunain, yn enwedig os ffordd i gysylltu hwnna o'r bethau hangach. Os allwn ni ddechrau efo llinell agoriadol amdano ti dy hun, stori Daniel Radcliffe, a wedyn falle stori amdano ti dy hun i gloi. Mi eisiau dechrau ti fe, Reinald, ond jyst bod ti'n gwybod beth sy'n digwydd gweddill heddiw, ond ni ddal i weithio fan hyn, a wedyn rhoi bach amser i chdi. Ond cyn ti fynd o yma... Mae ganddo ni rhywbeth i dy helpu di, mae gen i surprise i ti, felly tyd efo fi. So cyn i ti wneud dy gig cynta, hoffwn i weld ti yn gwneud yr un set ti'n bwriadu gwneud, yr un deunydd, yn fan hyn. Helo! Nes ymlaen ar y lle. Trick un. Gawn ni gip ar ddeunydd cynta ddau cyn y perfformiadau ar y noson fawr. Dacit. Os oes ni'n deud bod fi'n cael chi bricks, swn i'n deud clwyddo atho chdi.